Ял хуҫалӑх министерстви грант илес текенсенчен документсем йышӑнма пуҫланӑ. Конкурса ӗҫе пуҫӑнакан фермерсем тата ял хуҫалӑх потребительсен кооперативӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Аса илтеретӗп, фермерсене патшалӑх 2012-мӗш ҫултанпа ҫакнашкал пулӑшу кӳрет. Ун чухне ӗҫе пуҫӑнас текенсене миллион тенкӗ парса хавхалантаратчӗҫ. Грант виҫине халӗ ӳстернӗ, 3 миллион тенкӗ таран илме пулать. Ял хуҫалӑх потребительсен кооперативӗсем укҫапа, пурлӑхпа техника никӗсне аталантарма усӑ кураяҫҫӗ. Сакӑр ҫулта Чӑваш Енре патшалӑх пулӑшӑвне 424 фермер тивӗҫнӗ. Вӗсенчен 322-шӗ ӗҫе пуҫӑнакансем, 67 ҫемье ферми тата 25 ҫын агростартап гранта илнӗ. Конкурса хутшӑнас текенсенчен документсене ака уйӑхӗн 13-мӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Бизнес-проекта хатӗрлеме вара агроинноваци предприяти специалисчӗсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Халӗ вӗсем шӑпах фермер лавне кӳлӗнес кӑмӑллисем валли ятарлӑ семинарсем йӗркелеҫҫӗ.